Televidentenan felis anochi y bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un placer grandi pa nos ta atrobe hunto cu bosnan pa nos papia di un tema cu pa nos ta un pasion, pa nos semper cu nos por papia di arte, cultura, ta algo cu realmente ta duna nos un satisfaccion extra ora cu nos ta haci nos programa. Kisa mi por bisa cu mi ta un artista frustra pasobra nunca mi no a desaroya aparte di loke mi ta haci dilanti camara cu E tin su toke artístiko den dje i e parti di e arte audiovisual. Mi ta papiando mas tanto di loke ta arte plástika, muziek, etcetera. Kosnan ku semper a hala mi atenshon, pero ku nunka mi no a dediká na dje. Mi a tira un par di kuashi, mi a bai dos tayer ku Nena Sanchez. Great, e ta algu ku mi ta mi ta gusta. Pero no nesesariamente bo mester partisipá direktamente, paso tin diferente manera kaminda bo por para banda di arte i kasualmente nos tabata kombersando awor i ku nos invitado ku tin diferente manera di di partisipá den karnaval, bo por bai den grupo pero bo por para kanti kaminda, bo por ta un dje músiko, bo por traha disfras ke men. Tur esei ta konformá e palabra ku ku ta karnaval. I den arte mi ta sinti ku ta mesun kos. Un artista difisilmente ta traha pa su mes. Un artista ta traha pa otro apresiá loke el a hasi. Anto obviamente tin artistanan ku ke pinta un kos pa e mes, pero e e konsepto básiko mi ta kere ta mas tantu traha pa otro apresiá loke mi ta kapas di logra ku mi talento. Pero laga nos. Kombersá ku nos invitado ku e sa mas di e tema ei ku nos i ta p'esei e ta huntu ku nos awe. Señor Ronny Lobo. Señor Ronny Lobo ta arkitekto di profeshon pero ademas di esei e ta un persona ku ta dediká tambe na arte. I un dje kosnan bunita ku nos a tende di señor Lobo ku e ta den un área kominda su dos su dos pashonnan ta ta yega na otro ku ta restaurashon por ehèmpel di monumentonan, lokual ta konservá nos historia, nos patrimonio arkitektóniko, ta konservá nos nos kosnan ku ta bai pèrdí. A mi a sinti un doló masha grandi ora ku mi a tende di e teremoto ku a tuma lugá na Turkia. Dikon? Pasobra masha hopi hende a pèrdè su bida, nos a mira mucha chikito ku tur eseinan. Paralelamente, ora ku nos ta papia di bida di hende no tin komparashon ku nada. Pero di otro banda, ora ku e reskate a kuminsá tuma lugá, ya e kos a wòrdu práktikamente neutralisá, e impakto primario di e teremoto, bo ta kuminsá wak kuantu, pasobra Turkia ta un lugá ku tin edifikashonnan inkreibelmente milenario ku ta forma parti di un patrimonio kultural ku tambe ta bai pèrdí. E ta un efekto kolateral, laga nos bisa asina, un pèrdida tambe masha grandi. Nos na Kòrsou tin un balor masha grandi ku ta nos arkitektura. Señor Lobo, un felis anochi, danki pa ta ei huntu ku nos, un plaser, danki pa bo tempu. Hopi tempu ku nos no a kombersá, nos a tin un entrevista algun tempu pasá, si, si, si. Si, danki pa e invitashon. Un plaser, un plaser. Señor Lobo, con awor ei cu nos tabata den nos comentario editorial, nos a enfoca un tiki loke kisas hopi hende no ta mira tin bia como arte, un edificio, por ehempel. Pero dicon mayoria di arquitecto tin un conexion directo cu arte? Bon, ami como arquitecto mi ta considera arquitectura arte. Ok. No ta tur arkitekto ta mira e mesun kos, pero ami sigur sigur ta mira arkitektura komo arte i sigur e arkitekturanan mas famá na mundu tur tin e aspekto artístiko masha grandi mes den nan. Ya, na Barcelona bo tin Antonio Gaudí, na Australia bo tin e Opera House, tur e edifisionan ei tin un aspekto artístiko hopi haltu den nan. Ya, ya, ya. Na Kòrsou nos tin un, kon mi por bisa? Pasobra mi ke ta masha duidelijk, pero mi ke ta tambe masha respetuoso pa un kultura ku a evolushoná di akuerdo ku su tradishonnan, di akuerdo ku su kostumbernan, pero mi ta sinti ku tòg despues di tantísimo aña di evolushon, nos konekshon ku arte por tabata mas será. kisas? Sigur, sigur. Bo tin tur rason. Anto ami tambe ta sinti falta di esei. Dus ku nos poblashon falta ya e inklinashon, e formashon artístiko den I bo ta mira arte den hopi kosnan hopi primitivo. Por ehèmpel, si bo bai Surinam den e mondinan di Surinam anto bo mira nan kon nan ta traha gewoon un torta. E muhernan ku ta traha e torta nan mes ta bira nan man un sierto manera den dje i bo tin un pida arte einan kaba. I ora nan ta traha nan pañanan etcetera. Dus foral ora tin trabou di man bo ta mira esei. Akinan bo ta mira un tiki den karnaval pero e ta keda insidentel pa loke ta esei. Anto ya no hopi hende ta mira e carnaval como arte mesora tampoco, pero e tin hopi di haber si cu cu e mundo artistico. Claro, claro, claro. Ta un combinacion di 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 tur sorto di arte tin. Si, si, sigur, sigur. Si. Señor Lobo, e ta e ta e ta parti kisas di di si nos ta bisa cu cu nos falta esey pa futuro. Pasobra un dje kosnan ku mi ta mira den arte, den deporte, den kultura, den diferente den diferente sektor paralelo di loke ta e formashon integral di un hóben, kasi tur kos ta funshoná mas tantu a base di voluntario. Sí. Ok? Please no mara e kos aki na polítika pasobra despues nan ta kuminsá skibi den si ta p'esei tal tal gobièrnu ami ami ta papiando di kosnan ku tin años ta bin Di e mesun manera. Ja. I no no ta prioritario pa nos dirigentenan atrobe a lo largo di hopi tempu di a duna deporte por ehèmpel e trato ku e meresé. Ora ku nos a papia di deporte si nos a bai pone foi tempu nan a kuminsá pone yerba nos a bai kuminsá buta lus nos a bai buta ku kompanianan grandi tambe ta hasi aporte pero tur pa sali den korant. Tur pa bisa ku nan ta, bo sa ku nan ta koperá pa skapa sierto kosnan djaki djaya, e gobièrnunan pa bin korta sinta na bòshi pa hasi propaganda, e gobièrnu ki si ta kumpli, pero a la larga realmente nos deporte no tabata bon sirbí nunka. Pa loke ta trata finanzas. Si no tabata pa e banconan cu tin un logo den cada pelotero su tras de Little League, di, si no tabata pa sector priva, e deporte no ta tei. Awo, den e parti di arte plastico mi ta mira cu ta casi mesun cos. E ta mes cos. Y sigur sigur riba tereno cultural gobierno no ta poniendo suficiente enfasis, ami ta haña, y sigur no suficiente finanzas. Si mi wak e situashon di nos sentro kultural ku ta na Emmastad, nan ta bringa pa años ku fondonan ya masha limitá no pa forma un par di hende i e sosten finansiero ta bin bèrdat di e mundu privá. Ya. I por ehèmpel e trabou di kumpra arte òf e arte ku ta wòrdu trahá ta wòrdu kumprá dor di hendenan privá ku ta hinka nan sèn aden i ku si ta apresiá loke tin. Anto bo ta mir'é na eksposishonnan ku ta wòrdu tené di arte. Anto mi tin ku bisa esei ta basta amplio, dus tin hopi produkshon di arte na Kòrsou. Dus mi ta mira esei masha positivo, pero bo ta mira tòg e grupo di hende ku ta bishitá e eksposishonnan ta poko limitá. Sí, sí, sí. Anto ami lo ke mira e arte yega mas serka di e poblashon mas general. Kisas e limitashon tambe ta bini un tiki di e kalidat di loke nos ta eksponé tin biaha, señor Lobo, paso un hende ku ke bai wak arte ke ke paso nos nos Ami ta papia honestamente loke m'a yega di mira, nos ta hopi conformista hopi bia. Ke men si, si mi por tira tres kuashi i i anto mi ke pone un exposicion i i nos tur ta bisa ku ta perfecto, ku ta tremendo i nos sa ku e persona ainda falta un tiki pa perfecciona su arte. Anto si, si tabata djafó nan ta paga masha hopi plaka. Sí, pero bo tin ku traha un kos ku en bèrdat tin e balor pa mi paga bo loke e ta bal. Sí, sí. Bèrdat. Den arte bo tin distinshonnan di nivel di arte. Anto hopi bia e ta parse manera difísil pa distinguí e kosnan fe otro. Korekto, korekto. Pero bèrdat ta ku tin un diferensia di djis pa kuashi. Si, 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 si. Manera, ya, hopi hende por kompará ku e trabou mas talentoso di un artista. Pero mi tin ku bisa nos artistanan aktual ta yega na un nivel hopi haltu. Sigur. Esunnan konosí sigur. Anto na Hulanda por ehèmpel ta tin eksposishon di Tirso Martha di diferente artista hopi konosí di Yubi, Yubi Kirindongo. Yubi Kirindongo, klaro. Ya. Anto esei ta artistanan ku ta traha na un nivel mas ayá ku Kòrsou. Sí, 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 sí. Yubi Kirindongo tin un, ami no sa, un magia pa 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 duna forma na poko kos ku. Sí, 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 tin un talento enorme. Un arte, sí, sí, un talento exacto, especial, no? Ya, ya, sí, sí, sí. Bon, mesun kos ku esnan ku ta pinta, ku bo sa, nan ta duna forma di ora ku bo ta mira parse un potret. Ya. I awendia bo tin un par di galeria ku a lanta ultimo binti, trinta aña ku ta tene eksposishon regular di artistanan lokal pero tambe di artistanan internashonal i ya ta bal la pena. Sí, sí. Kon señor Lobo ta mira e e ya teknologia a bin okupá lugá di di hopi industria. Afortunadamente de den e caso di arte tecnologia a bin pa pa yuda por ehempel e musiconan cu aparatonan cu ta crea sonido cu por haci esaki mas facil cu por haci cualkier persona por tin un estudio na su cas y esey ta dunele mas tempo pa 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 ensayo mil y un cos pero tambe awendia ta nan ta keha cu tin cu tin conciertonan masha grandi di artistanan famoso cu ta un especie di playback, no kisas. Sí, sí. Sí. Anto, si nos a traslada esei na arte plástico, eh, tin tambe e invasion ei? Ah, den, den arte plástico mi no a tende esei okay. ainda, pero okay. bo por imagina bo ku loke nan ta papiando último dianan vooral di di artificial intelligence Ku ta yega un momento ku bo ta bisa un aparato Hasi traha tal un kos. traha un arte pa bo anto ku por ta Sí, ku sí, sí. Sí, sí, un sí, sí. prente 3D mes e e arte ta sali afó. Korekto, Ya, korekto. dus mi ta ekskluí e posibilidat ei, pero Ya, ya, ya. kon kon bo por klasifiká esei ku bou di arte ora mi no sa. Mi sa ku si tin artistanan ku ta traha por ehèmpel ku medionan Artificial. digital, Oh, digital. artificial pa nan yega na nan cuadro, ya, den fotografia tambe bo tin Sí, esey, sí. pero berdad bo tin cu bay wak ta unda e originalidad e ora e ta. Correcto. Cu Photoshop no ta, no ta kita Paso, lugar di, di, juist, den arte un aspecto cu ta hopi importante pa considera semper ta e originalidad y e autenticidad di un arte. Correcto. Dus cu e no ta un copia di loke hende a traha anteriormente Correcto, caba. correcto. Ami a conoce un artista eh, un tempo, mi amigo Paco Benmamán, cu e tabata, yo, yo, mi tata llamele un artista electrónico. Paso e tabata pinta, pero un dia, ora cu tel, mi ta papiando añanan 80 y cu, cu e, e tecnologia cuminsa drenta television, Ja. anto el a cumpra un aparato cu tabata llama un colorizador. Anto e tabata cue E tabata coleccionista di e cajitanan bieu di Lusafé, esnan cu tabata Sí. cu tabata parti den tur restaurant, den tur Aha. lugar cu propaganda. Anto ta tin largo, ta ta biaha, ta ta bin di New York con esnan largo, asina aki. Enton e ta combina cero di e cosnan ei, e tabata habri nan asina aki, filma nan cu e camera masha di acerca, anto einan mi ta bisa cu e parti artistico ta bini. Purba di duna. Anto e tabata pasa e imagen ei via di e colorisador, anto e tabata distorsiona completamente tur e, anto tur e resultado cu e tabata mira riba un screen tabata e tabata haci e cabesnan di e di e lusafenan e e cosnan Sí. e tabata parce hende distorsiona no Sí, sí, sí. anto e tabata haci grupo o e tabata e tabata haci manera dos hende para con e tabata hacié mi no sa anto e cos ei e tabata filmé e tabata bai New York cune y e tabata haci un serigrafia cune el a yega di pone un exposicion den e Museo de Bellas Artes na Venezuela masha bon asisti tur a bende Interesante, masha sí. bunita. Ja, ja. E ta, pero e ta tin e parti pa logra algo ku ya e, e parte intelectual mester ta tei pa por a logra e, Correcto, e, e, correcto. kua ta e Pero e kombinashon ku mi ta equipo electrónico ta yuda bo. Pero Correcto. ta, meskos ku fotografia, un camera tambe ta un equipo ku bo ta usa pa bo por Pero unda e camera ta saca e portret, Correcto, ta sí. abo ta saca e Sí, portret. sí, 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 sí. Ja. E ta berdad, e ta berdad. Wel, eh, nos a pasa un rato riba diferente aspecto, cada un ta tin su pakico. Eh, paso nos mester ta actualisa tambe den tur rama di, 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 di arte. Y djis pa nos sa con valioso ta ora cu un hende ta pinta. Nos a descarta tur e, e contaminacionnan cu por tin di cosnan cu por kita balor na un pieza artistico. Y nos a analisa un tiki tambe e situacion di arte na Corsou. E meta di tur e preguntanan anterior tabata hustamente pa nos duna mas balor ora cu nos tin un oportunidad. Señor Lobo menciona cu no ta tur hende ta asisti na exposicionnan cu tin. Nos a remarca tin biaha, wel, e cos mester ta suficiente llamativo, mescos cu un cantante. Cantante cu ta bon ta haña publico, esun cu no ta haña, ah, m'a pone un concierto, pero hopi hende no a bini. Si, brother, pasobra bo tin cu incrementa un tiki bo calidad, bo orkesta, bo banda. Anto, nos tin un organisacion na Corsou cu yama Art Foundation Curaçao, di cual señor Lobo a bisa na inicio cu e ta un miembro di directiva. Ki e fundacion aki ta para p'e, señor Lobo? Correcto. E fundacion t'ei netamente pa stimula e arte, anto pa organisa diferente evento caminda bo ta trece artistanan hunto y pa concientisa e pueblo di e balor di arte. Anto awor aki nos ta organisando un evento ku yama Plein Air Curaçao ku ta un evento kaminda artistanan djafor i artistanan lokal ta bai pinta den e área afó. Ta p'esei e yama Plein Air. Plein Air. Pero awor ki nos yama afó? Dus no paden di edifisio. Ok. Por ehempel, semper den naturalesa. Oh. Por ta edifisio si, pero pafó. Ok, ok. Ya, dus en plein air. Ok, ok. E organisashon di e promé evento asina tabata na Paris. Ok. Anto ta p'esei e nòmber ta franses, Oh, plein air. ok, ok, Ya. ok. I banda di esei ta organisá un plein eau, eau di awa na franses, ku ta pintamentu di kuadro bou di awa. Ehe, kon esei ta bai? Tambe, tambe ta eksistí. Ya, tin un método spesial kaminda bo por pinta kuadro abou, komo des buceando, bo ta pinta kuadro. Anto tin plan, kon yama esei? Plan, plan, plan air, des di di aire mas haltu, kaminda por ehèmpel hendenan ta bai subi den brùg Juliana, anto via di e bentananan ku tin e brùg nan ta pinta, dus di haltu mirá nan ta pinta Willemstad punda ku otro banda. Dus tipo di eventonan asina komo e organisashon di arte nos ta organisá. Tremendo, tremendo. E ta, e ta, es decir, si mi a comprende bon, esaki ta un organisacion internacional cu bosan a invita pa bin Corsou pa participa No, cu nan no, evento, no. no? Dus e Fundacion di Arte di Di Corsou? Corsou, Aha. anto nos ta invita artistanan internacional pa bini, pero nos Oh. no ta liá na un organisashon internashonal. Oh, ok, ok. No. No, paso esun, esun di Paris ku a tuma lugá Sí, na esei, Paris. es, Ta un grupo di Paris a organis'é? Sí, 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 sí. Esei Ok. un evento, pero no tin un organisashon mundial Oh, ku nos ta ok. forma parti di dje. Ok, ok. Ainda. Bon, Ainda, ainda. bon pasá nunka por ta, Ok, e por ok. bira mas konosí, anto, ya. Ok. Lokalmente ken ta partisipando den dje aparte di boso fundashon? Bo ke men artistanan? Sí. Wak, tin na total, na tur tin 35 artista, di kua sigur 20 ta djafó. I 15 ta di Kòrsou. E nòmbernan tur mi no tin mesora akinan, pero bo por haña nan tur riba e website di Plein Air. Dus ora bo bai riba e website di Art Foundation Curaçao, bo ta haña un kolumna ku bo por habri. I bo tin tur e nòmbernan ei. Di Plein Air i einan bo ta haña tur e nòmbernan di e artistanan ku ta partisipá. Tantu lokal komo internashonal. Ki men lo tin 20 artista internashonal. Nos tin internashonal. artistanan di Hulanda, di Merka, di Costa Rica, di Inglatera, Saba. Dus tin basta artista ku ta bin di diferente Lo bai parti. tin un eksposishon di e artistanan aki? Si. E evento ta bai asina. Tin loke nos ta yama paint outs, kaminda henter e grupo ta bai un sierto sitio ku ta selektá promé, dus e sitionan ta konosí kaba. Kaminda nan ta bai sinta pinta. Por ta un dos tres ora, dus no largu. Anto nan mester den e tempu ei nan mester kaba nan kuadro. Ok. I e kuadronan diariamente ta wòrdu eksponé na nos galeria ku ta na Handjes Noa. Ok. Banda di e sinagoga. Anto dus atardi bo por pasa wak e kuadronan. Anto nan ta na benta tambe. E artista mes ta determiná kuantu e ta pidi pa su kuadro, anto bo por kumpra e kuadronan. Ok, ok. Esei ta dus e paint outnan. Banda di esei tin workshops ku ta pa un sierto arte spesífiko pa bo siña esei. Dus tin algun instruktor ku ta bin djafó ku ta siña Algun téknika. Téknikanan di sierto arte. Esei lo bai tuma lugá den e galeria di bosnan tambe? E workshopnan? No, esei tambe ta sosodé afó. Ah, oh, ok. Pero esei dosentenan por inskribí pa nan siña, nan tin ku paga algu p'e i e artista ta e ora ei internashonal ta guia nan den esei. Esei ta workshops. Por ehèmpel nos tin un meneer Carlos Hiller ku ta di Costa Rica. Anto e ta spesialisá den arte bou di awa. Oh, ok. Ya. Pa bo partisipá bo mester ta un certified diver si. Dus bo mester Oh, tin. ok, interesante. Ta Si no, bon bo pa ta pa keda si, basta si, rato si, bou si. di awa. Ya. Verder tin un actividad caminda tur hende por participa cu ta masha leuk cu yama Easels on the Waves caminda e artistanan cu ke ta bay pinta mientras tanto riba un boto den e caso aki ta un sunset cruise cu nos ta haci cu Eli Tours anto riba e boto nan ta pinta dus e costa. Anto tur hende ku ta interesá pa 85 florin nan por partisipá den e trip ei. I nan ta pasa un ratu masha dushi, nan ta mira kon artistanan ta pinta. Ya. E tema di e festival ta Cultural Heritage. Eigenlijk E evento mester tuma lugar aña pasá, pero e temporada no a duna pa organis'é. Dor di Covid, by the way, nos ta tin dos aña ku nos no por a. Covid a trese problema den tur kaminda. Sí, ku nos por a organis'é. Ta p'esei e ta bai awor aki, pero e tema E ta tin di haber ku e. Ta tin di haber ku e Cultural Heritage di UNESCO. Lista di Patrimonio Mundial, UNESCO, etcetera. Ja. Well, nos tin tambe un, un, un kon ta bisa, un kalendario di aktividatnan ku ta bon pa bosnan prepará boso schedule pa partisipá òf si mas ku ta pa bai tira un bista riba loke ta bai tuma lugá. Mi ta bai pidi nos invitado, señor Ronnie Lobo, ku su permiso pa nos pasa pa un anunsio di esnan ku ta hasi nos programa posibel. I ora ku nos bini bèk laga nos papia un tiki di e schedule di aktividatnan ya bosnan por programá pa asistí. Pasobra esei ta nos intenshon. divulgá kiko ta bai tin pa bosan por duna kontenido na e programa i partisipá den dje di un forma masal pa asina tantu nos invitadonan ku ta bin partisipá den e festival na Kòrsou i bosnan tambe por topa otro i interkambiá di un kos asina bunita i importante manera pintura. Wow! Um, juffrouw, sera lapa sera? Sí, nos a sera. Eh, e ta komi ta hasi djaluna mi di bai dòkter. Ai, bo Squeedy, no preokupá. Lap de meta abri djasabra tambe. Abri djasabra? Ata! Ku mi por prek mañan anto? Sigur ku sí, entre ocho ora i meinta ku diesdos ora i mèrdia. Anto nos ta prek na kas tambe. Bosan ta prek na kas djasabra? Klaro! I e servisio ta gratis. Ai, bo sa ta p'esei mi stima e lugá aki, bo sa. Ei, bo sa si bon por yega Lap de Met? Lap de Met ta yega serka bo. Piu! Televidentenan nos ta bek ku mas di nos programa djawe, papiando riba kultura, papiando riba arte, espesífikamente riba arte plástiko, el arte di pinta, entre otro. Nos ta ei na nòmber di Labdemed, Laboratorio de Médicos, un organisashon ku a demostrá su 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 seriedat den e sentido di a duna na nos usuarionan, pasobra no tur ta kliente, tin kliente, tin usuario, e hendenan ku tin biaha tin ku atendé ku un persona di edat, etsetera, etsetera, ku un persona ku ta malu, i nos a hinka den nos plan di ekspanshon, di mehorashon di nos servisio, pasobra servisio di laboratorio semper tabata tei Ku e palabra konfiabilidat semper su dilanti. Pero kiko Labdemet a hasi? Labdemet a hinka den su programa di di ekspanshon di su servisio e komodidat di trese un laboratorio te den bo kas. Asina pues ku nos a inkrementá tambe nos kantidat, nos flota, e flota blanku ku nos ta yama tur e outonan di Labdemet ku nos ta mira tur kaminda, Nan ta ei te den bo porta di kas pa duna bo e servisio ku e konfiabilidat di semper, pero ku e komodidat di yega te den bo kas ku tur nos servisionan. Esnan ku pa un òf otro motibu no por tuma lugá na kas, bo ta wèlkòm den nos ofisina tambe. Otro kos nobo ku nos a hasi, ekstendé nos orario di trabou te djasabra diesdos or di mèrdia. Bo tin oportunidat di hasi uso di e servisionan di Labdemed, Laboratorio de Médicos. Na nomber tambe di Bon Bini Supermarket, esta dushi Bon Bini ta dushi paso no solamente tur nos productonan fresco, nos variedad, nos carnenan bunita corá, nos piscaderia full, full, full y ademas tur nos rekinan, pero e servicio di Bon Bini. Eynan e detaye di Bon Bini ta den e servicio. Semper nos ta bisa supermarketnan rond mundo ta bende casi mesun cos. E diferencia ta den e manera, e diferencia ta den e servicio con nos ta atende bo pa bo drenta den un smile y sali den un smile mas grandi ainda te ora cu e saco ta bay den e baul di bo auto pasobra bon bini, bon bini ta bo cas. Y na nomber di Sambil, Sambil can can den carnaval. Pronto nos a tuma nota tambe cu nos amigonan di Asociacion di Musico, bosan por subi e Facebook page di Sambil y tira un bista riba e programacion, pasobra nos a mira cu lo bay tin un concierto gratis aya na Sambil di parti di tur e musiconan cu a bin reforsa nos musiconan local djafo, mi ta kere cu basicamente for di Venezuela, y tambe nos artista, nos musiconan, si, nos artistanan, nos musiconan yu di Corsou hunto nan a. ensamblá un orkesta ku ta bai duna un konsierto gratuito aya na Sambil pa boso tur asistí. Ademas di esei nos tin tur e temporada di karnaval den inkluí den nos programa di aktividat i nos ta hasi un invitashon pa boso bin selebrá huntu ku nos kada ora, kada nochi, kada mainta den Sambil pasobra ta e punto ideal pa reunion den karnaval. Sambil, mas ku un sentro komersial. Nos ta conversando cu nos invitado, señor Ronnie Lobo. Señor Lobo, nos a keda pendiente pa papia un tiki di e eskema, e cantidad di actividadnan cu cu bosan ta bay tin, pasobra mi a ripara cu ta masha hopi mes. E fecha di pa ki di, di ki dia pa ki dia ta? E ta cuminsa riba djaweps dia 23. 23 di februari. Sí, di februari, anto caba dia 4 di maart. 4 di maart. Sí. Basta dia di actividad. E dia prome, dus e djaweps, E artistanan internacional ta yega, dus no tin hopi actividad durante dia, pero anochi nos ta cuminsa cu Punda Vibes, cu normalmente ta djaweps, cu bo por topa cu e artistanan, anto e Art Foundation, e galeria lo ta habri e ora di seis or pa nuebe or. Esey ta e djaweps. Despues e paint out nan ku mi a papia awor di di nan ta kuminsá dia 24, ku ta e djabièrnè. E promé unu ta otro banda ku Punda. Ok. Anto riba e mesun dia tin e workshop Water Reflections. Esei ta wòrdu duná dor di Tony Parsons di Inglatera. At Corendon Mangrove Beach. Ok. Atardi nos tin teens workshops kaminda mucha por por siña pinta. Esei ta ainda dia 24, no? Esei ta dia 24, Djabièrnè 24 di februari. Ok. Anto nan por siña pinta bou di guia di un mucha Marijke van Balen di Hulanda. Na e katedral di Sumpiña, na Bloemhof. Na Bloemhof. Anto atardi seis or bo por topa ku e artistanan atrobe na e galeria i tin e eksposishon henter dia di e arte Di loke nan a traha previamente. Sí. Ok, ok. Ke men tur loke nan a hasi durante di e aktividatnan promé, bosan tin chèns di atmirá i si bosan ta interesá te hasta atkirí, kumpra e obranan ayá den e fundashon. Korekto. Anto e djasabra e paint out ta bai na Juliana Bridge, esei nos ta yama Plan Aerial. Ok. Dus na haltu. Anto tambe tin e painting na mangroves atrobe. I atardi tin e plein air kiss ku Gregory Summers di Inglatera na La Quinta otro banda. Merdia tin un programa liber pa e artistanan. Djadumingu tin un community project. Ku e Plano Divers nan na mangrove locations i tin e mesun djadumingu meinta tin un cultural exchange na museo di Tambú Shonkola. Einan artistanan lo baria tambú dus e artistanan por wak kon ta baria nos tambú i saboreá snacknan lokal. Ok. Esei ta djadumingu? Djadumingu meinta di nuebe or pa diesdos or. Ok. Lo tin teens workshops atrobe na Fisherman's Village. Dus práktikamente tur dia bo tin aktividat pa mucha por siña. Bon, asina e ta sigui e djaluna, djamars. Ke men básikamente e aktividatnan ta práktikamente mesun kos, solamente ta kambia di lugá. Di lugá, juist. Korekto. Juist. Por ehèmpel djamars. E ta na Savonet. Djaluna e ta na Harbor Hotel na otro banda. I djarason e ta den Dunki, ku ta e e parke na Zuurzak. Ok, ok, ok. Tambe nan ta bai pinta na Sandals Hotel e mesun djarason i e parti di pinta boi awa lo ta na Playa Colebra ku ta na Boca Samí. Ok, ok. Awor, por ehempel, den e kaso ora ku nan ta na Sandals, esei ta pa e grupo di artistanan internashonal so? Sí, sí. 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 No, pero tur hende por bai wak, no? Ok, ok, ok. Dus mi no sa precies kon e entrada ta bai ta, esei mi no ta asina profundo den e organisashon. Ok, ok. Pasobra Sandals ta un resort ku ta all inclusive, manera mi a komprende, dus mi no sa precies kon por drenta. Ok, ok. Mi ta supone ku informashon lo ta sirbi e website. Sí, si ta informashon hopi spesífiko hende ke, tin un number di telefòn riba e website kaminda e por Kualke duda por wòrdu klarifiká. Òf e por manda nos un email pa puntra i nos ta averiguá. Ok, ok. Ya. E programa aki tambe ta riba website, to? Sí, sí, henter e programa ta riba e website. Ok. Importante ta shonnan pa bosnan sa ku tin aktividat durante tur e dianan ei i ku tin e posibilidat di partisipá. Pasobra e kos ta ku no ta tur ora nos tin e opshon di topa artistanan di e taya aki, pero no ta solamente esei, pasobra nos tin artistanan artistanan lokal tambe, meskos ku nos a bisa ku tin algun hende ku kisa falta un tiki mas di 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 preparashon, di eksperensia. Nos tin nos artistanan tambe di taya internacional, no? Sigur, sigur. Pero um, loke sí, ku independientemente di e nivel ku un artista por tin, ora bo ta bin, ora bo ta haña bo ku un hende ku ta bini djafó, ku un nivel di konosimento, ku un téknika, por ehèmpel, e meneer Hiller aki ku ta pinta bo e awa. Ami no sa si kinan lokalmente nos tin algun hende ku ta pinta bo e awa, pero mi ta duda si nos tin. Segun mi bia pasá ta tin un artista ku a partisipá, pero mi no ta hopi na altura di esei. Ok, ok. Ya. Sí, pero por ehèmpel, e ta, e ta, e ta, wak, semper nos ta bisa, e hendenan djafó, e hendenan djafó, akinan tin un oportunidat pa un persona siña for di e manera aki i nos tin un aktividat di diving asina grandi henter aña, Ku kualkier persona interesá por partisipá den e workshop aki, siña for di e manera aki i krea un merkado pa futuro. Sí, sigur, sigur. Kòrda si loke señor Lobo a bisa ku tur esnan ku tin intenshon di partisipá den e pintamentu bo e awa mester ta divers sertifiká si. Sí, sigur, sigur. Riba e djasabra dia kuater di mart tin un aktividat públiko tambe na Plaza Wilhelmina. Ok. Kaminda e artistanan ku a partisipá na henter e evento por pinta kuadro pa nan kompetí ku otro. Oh, ok. Anto lo tin un hurado ku ta skohe e mihó kuadro, anto ta duna un preis pa esei. Oh, ok, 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 ok. Aktividatnan manera esaki, señor Lobo, ta kosnan ku bosan atraves bisa ku kada kos ta kosta sen i einan hopi di nos aktividatnan ta pega pasobra no tin e manera di haña sen i atrobe mi ta kere ku nos komo pais den evolushon mester kuminsá wak arte komo un prioridat ami semper ta pone komo ehèmpel señor Donny Moron kuantu aña i kuantu gobièrnu señor Moron a bai bati porta pa pa su fundashon Orkesta Sinfóniko Hubenil sin haña niun atenshon. solamente di parti privá, algun ko chiki chiki aya ku nan kisa por ayuda, pero nos sa ku un proyekto di tal magnitut kual a ser kopiá, e proyekto original di Venezuela a ser kopiá rònt mundu pa masha hopi pais ku ekselente resultado. Si nos kisié, si nos sikiera por a pone un un grupo chikitu komo simia, e lo a duna sigur un resultado masha masha grandi. I ku kisas si nos ta kompar'é por ehèmpel esun di señor Manfred Feco Gomez tambe ku ku aunke ta den un otro género musikal, den un otro ritmo, no no esun sinfóniko di señor Morón, pero ku tambe a haña sikiera e oportunidat di eduká algun hóben riba tereno musikal, forma. algun hoben riba tereno musikal. Anto un mucha ku ta siña musik ta un mucha ku sigur ta masha difísil ku e drenta den un kaminda robes. Wèl, pintura ta mesun kos. Kualke rama di arte, un persona ku ta haña amor i oportunidat pa praktiká riba un rama di arte, difísilmente ta buska un kaminda robes. Korekto. Esei ta un kos komprobá sientífikamente. Ya, Sí. Awor, kon, kon boso fundashon, una bes ku e evento aki ta tras di lomba, señor Lobo, por kontribuí na mantené e ritmo aki sikiera kada sierto tempu, mas ku ta konosé den nan lokal, kisa ku nos mesun artistanan di taya lokal, nos muchanan yòn, kon, kon, kon por hasi algu asina? Bon, durante di aña nos tin diferente aktividat artístiko. Oh, ok, ok. Ku, ya, por varia hopi. I nos galeria t'ei semper habrí. Dus, ya, e fundashon ta traha tambe entre e evento di plein air riba otro aktividatnan. Ok, ok. Entre otro pa konsientisá e muchanan mas chikitu pa nan kuminsá ehersé arte. Sí, sí. Ya. Ta tin, ta tin, mi ta kòrda un biaha ku durante di un temporada ta tin na Sambil mane un, mane un tayer di arte chikitu, pero nan ta tin un guia eksperto den traha ku mucha i nan tabata laga mucha chikitu bin eksperensiá. Ma mire, sí. Sí. E tabata masha great. Mucha, nan tabata hay un guia di akuerdo ku e mucha su edat, pasobra mucha Hopi chikí, pero nan ta gusta. Korekto. Anto esei ta kisas un un manera di estimulá e mucha, si akaso tin bia tin mayor ku no no sa kon pa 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 el. Ya. Kisa nos por estimulá un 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 kos asina den algun wikènt, por ehèmpel. Mi ta bisa no. Ya. Pasobra ami ta sinti si Señor Lobo a menciona por ehempel Bloemhof cu lo bay ta un catedral di sumpiña cu ta den mesun area ayi pero Bloemhof tambe ta un lugar cu ta organisa masha hopi actividad y e ta bon asisti e ta bon asisti pero pa un grupito cu gusta e cos aki pero si mas hende lo asisti mas hende ta tuma interes mi ta kere cu e ta bira un tiki mas mas e fundeshi ta bira mas solido pa cualkier actividad artistico. Señor Lobo, pa partisipá den e aktividatnan aki, kiko ta e trayekto? Ya. Dus e artistanan ku ta bai partisipá realmente den e paint outsnan, nan ta selektá kaba. Esei no tin posibilidat di partisipá mas den dje. Dus tin binti artista internashonal, anto diesinku lokal riba e lista. Di hendenan ku ta bai partisipá den paint outsnan, pero e otro aktividatnan ku mi a menshoná, si e pueblo por inskribí pa nan partisipá. Entre otro esunnan pa e teensnan ku dus di mucha ku ke siña pinta. Ya, ya, ya. Ok. Akinan shonnan na Kòrsou tin tantu kos ku ta tuma lugá i hopi hende no sa. Ta p'esei ami semper ta hasi mi máksimo esfuerso pa duna un bentana di informashon riba e kosnan aki ku sigur ta yuda, ta kontribuí pa enrikesé nos patrimonio kultural, nos patrimonio intelektual i alabes pa nos komo famia tin lugarnan pa asistí ku hopi bianan ta pasa i hende ay mi no ta sa ku ta tin tal kos mi no ta sa ku ta tin tal kos anto mi ta purba semper di ora ku por ora ku tin espasio duna kontenido i duna e oportunidat na inisiativanan manera esaki pa bosan por kompartí pa bosan por asistí i muy espesialmente kaminda por bai ku e muchanan Kuminsá hiba e muchanan un museo, kuminsá akinan tin hende ku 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 no sa kuantu kos ta sosodé i tin masha hopi informashon riba retnan sosial. Por ehèmpel, amantenan di arte, hende ku ke pa yunan kuminsá atmirá arte. Wèl, tin un galeria, e ta na pegá ku Hanchi Snoa, pegá ku Snoa, den Hanchi Snoa, i bosan ta wèlkòm. Den ki orario e galeria ta habrí, señor Lobo? Di seis or pa nuebe or. Di general, sí. Tur dia? Sí. No, den dia, e dianan di e paint E dia di e programa Fe nuebe or. Ok. Fe nuebe or I normalmente den... Sí. Normal ta fe nuebe or te sinku or. Te sinku or. Si mi no ta erá. Ok, ok. Well, mi ke gradisí señor Lobo presencia den nos programa. Sí, mi ta hopi gradesido ku e... oportunidat ku nos a haña pa duna informashon di e evento. I mi ke kaba sin menshoná algun patrosinador pasobra esei ta mas importante pa e evento aki ku ta MCB, New Capital, Curaçao Port Authority, Guardian Group, CTB, Digicel, Prins Bernhard Fonds, Curoil, ya, i algun mas. Dus masha danki na nan tambe ku nan ta hasi e evento aki posibel. Great, great. Sin e partisipashon di esnan ku por yuda un duna un push, e kos no ta bai. Señor Lobo, masha danki. Saludos na nos amiga Jamila tambe ku a duna nos e informashon aki. I na tur esnan ku di un manera of otro ta yudando den e pasobra ta masha hopi kos mester hasi. Mi sa ku un proyekto asina aki ta rekerí di hopi man pa yuda i mi ta spera ku bosan lo duna oido na invitashon i partisipá mas tantu posibel pa asina realmente laga nos bishitantenan sinti e apresio ku nos tin pa loke pa loke nan a bin hasi pero ku bosan tambe por Haña hopi informashon valioso i rekreá boso bista ku tur e bunitesanan ku lo ser poné riba un canvas, riba un riba un tela, riba un pasobra ta kosnan ku no tur dia nos tin e oportunidat di wak djaserka. Na bosan danki pa e sintonia, na nos invitado señor Ronnie Lobo tambe danki pa su asistensia i te na nos próksimo programa pa nos topa otro i bisa otro. Bonochi Kòrsou, felis anochi.